naringi manifeste ane na rogante na takire ekogara nandi sana ibeno onko batebi ibintu bigwana yes tari njengo janyo tanga twakolire kega ibintu bigwana lakini nende asa mache mbiro bigwanire yes kwa mfano unabono amache naro chage tuna mheshimiwa Honda yes alikuruka bosi echenyantrogo ichigo chebeno gonyamecheo macha yunto kwante no governor Simbarat twabete pachet nande nagende tbaroswa kegera amacha yub na bono iga ikirinyantrogo igoro na igete bene nyakitari igona agenda rate oh yes amacha nde na ya Irungu Polytechnic alemiru na agenda rate all right na kuruka bosi ali igesima kiarengo kitangije cha komentwa nabanyene kabosi ari singencha macha ya akuruka bosinse gaguturumbukira graffiti ko cyanyanturo botaristime waka nabari balege tunugoro nabutandete kubanganga nakia macha ali ya yige wako yegesima nakina abantu bakonyanyolerange asaba kubuchira ande tokoligene asoko eranyale kolenta amachi guchigalia egerekira abantu ba benefit na mache abaikirange iko na igesira ali bategete na oregesima twagambetene women rep donya process mbagendete kwa nyambara ikaso konyora obulemo lakini family nero yerwete kuri obulemo bagendete on process na se county nibegete budget bono ikerikia gesere mo chairman yo ena ndete ko process obulemo kegera tokole magisima ndons mambia bana bakene batenga ikine sokoro limete kere waito yes nakene igo process jinjiganda tana kwa na machande na rali ya korwa kerera ase Dr. Monda family gali alimbarwe tobolemo chimashini njiro county babeka chwesa 10 million jiganda tego rosia machai arolenga abiri igo na aligesere moino ne family nero yeruri yalimire community amaje yabikira bakajitangi wango igankonya commission bara amachikira muchike amaje konyore nainda se naliangabi nalikwasete umugabana Simbarat riato ball nero na process igo na nyamagwa batagete ikyagera na amachi secondary nabono tutararo bisingo atorenga secondary school Jones yanyore kera Irungu yanyore wetero mheshimiwa zaidi janda twagambire process negenderete yokubeka igesima kere Kirwa secondary na inkero kanisa Kirwa sile yarimete lekango bangatoreka nyole bump no nkibati machamanga abantu banye gutumia yes togo cha kirera na nyankororo amacha yabona yagotira kurwa sepam agwika kirera igoro nkoira nare back aso kirera secondary aso na nyankororo secondary ne primary igo amangana ya machi nagendete na lentonya te priority kera baotebanga goodness is second to God. Kerora bete enkoro na orange na guchira sanga orange gutina mache no bogima mache no bogima mache ina bara asibia enkoro no asibia enkoro asibichanga chiraza igo bono igo amangana ya mache nagendete yes mheshimiwa segane ya mache ribori arimo ndoche so mutandao omonta kubulinga egesima kire ibeno hospital inki gitariko igorero kusinki gitariko konyera abantu bachizemecho egesima keri kyabege twe budget na serikali ya rengo inkigendete kubwatu kyara ikyale metu kigategerunchera igo national government nkobwati bari kyara liire budget njabege tuororo nanya tamarube nanya tomba egere ba complete project etire tenchera lakini kotoganyirete ikyo nakinago tabinga neli nenya gitari amaja ikirororo bantu banye gutumia toganyete naye gisima gekonya koroswa